Það kraftur hér í dag. Mikið dásamlegt að fá Begga tilbaka. Þið ekki sammála? Halleluja. Hann svo mikið blessun fyrir líkama Guðs. Hann það. Dýr sé þér Jesús. Ég færi góðar kveðju frá Nanítu okkar, konunans Hilmas. Hún hvar hún? Filippseyjum. Ég ekki að grínast, ég dett svolítið svona út. Hún í Filippseyjum og hún að sinna ungu fólki og hún tók með sér upp frá Smárakirkju og við erum að sá í starfsemi þarna úti til þess að hjálpa fátækum börnum að lifa betra lífi og það gott til þess að vita að við réttum hjálparhönd, ekki satt. Halleluja. Þið lifandi hér í dag? Ég myndi áætla það, annars væru þið sannlega ekki hér. Ef ekki aðeins að rísa á fætur og bara aðeins að teygja úr okkur. Ég ætla bara að minna á það sem að framundan í kirkjunni. Við erum að fá gest næsta sunnudag og ég hvet ykkur til þess að taka tímann frá. Hann heitir Mikki og hann að koma frá Noregi, ofboðslega yndislegur og magnaður maður. Hann verður hér næsta sunnudag, næsta miðvikudag þá Eden og við ætlum að læra grundvallaratriði trúarinnar. Það verður á miðvikudaginn og það verður bænastund klukkan 7:30, samkoma klukkan 8. En við ætlum að biðja og ég ætla að biðja drengi minn hann Gunnar að leiða okkur í bæn. Halleluja. Eins og þið vitið þá hann aldeilis að eflast og styrkjast í trúnni. Og við í Smárakirkju, við viljum sjá alla blómstra. Má ég heyra með henn? Við ætlum að sjá alla blómstra. Já, það ekki. Orðið mynda svona, þetta góða fréttir og slæma fréttir. Tökum Galatabréf 5, þetta Páll sem að tala til Galatamanna. Til frelsis frelsaði Kristur okkur. Standið því stöðug og látið ekki aftur leggja á ykkur ánauðarvok. Ok, ef þið vitið ekki þá Galatabréf skrifað til Galatamanna. Það náttúrulega mismunandi hver áherslan í bréfum hans Páls eru. Þetta stundum mismunandi góða fréttir sem hann að færa þeim. Stundum hraunar hann yfir það og svo framvegis. En ástæðan fyrir Galatabréfinu það að kom fagnaðarerindi eftir að Páll setti kirkju í Galatíu, þá kom annað fagnaðarerindi sem Páll sagði bara að þetta ekki fagnaðarerindi og það var akkurat til að halda lögmál Móse og lögmál Krist. En Páll sagði bara að það ekki fagnaðarerindi. En ef þið viljið, koma kannski vondu fyrir réttinar. Þið eru orðnir viðskila við Krist, þið sem ætlið að réttlætast með lögmál, þið eru fallin úr náðinni. Ég hefði nú ekki þorað að segja þetta sko. En hann rosalegur. En bara biðjum aðeins. Takk Jesús fyrir náð þína miskunn drottinn. Ég þakka þér Jesús að við erum horfin fyrir náð en ekki fyrir okkar eigin verk Jesús. Ég þakka þér Jesús að ef réttlæting fæst fyrir lögmál þá bara hefur þú dáið til einskis. Við viljum ekki halda í eitthvað sem þú frelsaðir okkur fyrir. Við viðurkennum þetta alltaf. Þú ert hinn fullkomni frelsari. Þú segir í Jóhannesi 19:30, það fullkomna. Af hverju eru að reyna að réttlæta fyrir okkur eitthvað sem þú ert búin að réttlæta okkar fyrir? Þannig ég bið bara Jesús að þú gefur okkur opinberun skilningum fagnaðarerindi þig að við erum horfin fyrir náð en ekki fyrir okkar eigin verk. Ég bið Jesús að kirkjan, þessi Smárakirkja, megi vera með punktinn á þér Jesús. Það engin tilgangur að vera með kirkju ef þú fær ekki dýrðina þannig Jesús. Þannig ég bið þess að þú fáir alla dýrðina í Jesú nafni. Amen. Halleluja. Þetta framtíðarpredikari, það nokkuð ljóst. Gunnar vissi ekkert hvað ég ætlaði að tala í dag og allir vissi það ekki heldur en Gunnar kom inn á það rétt í þessum versum. Svona Guð nákvæmur. Ég oft búin að hugsa hvernig ég get útskýrt náð. Hvað náð? Og ég fór aðeins inn á það síðasta sunnudag. Náðin skilgreind sem guðleg áhrif á hjartað og endurspeglun út í lífið. En það erfitt að útskýra náð. Náð bara kærleikur Guðs, velvild. Óútskýranleg velvild sem hann gaf okkur þegar hann fór á krossinn og dó fyrir okkur og reis upp. Hann gaf okkur velvild.
Hann vill okkur vegni vel. Hann vill leysa okkur frá syndum okkar. Hann vill blessa okkur. Hann vill gera veg okkar slétta. Hann vill hjálpa okkur að lifa í sér en ekki í heiminum. Og vinir, við vitum það, í þessum heimi þá alls konar sem ratar á okkar fjörur. Við vitum það að lífið ekkert alltaf eitthvað sæld og eitthvað gleði. En í honum að þá eigum við sigur í öllum hlutum. Og við getum verið glöð alveg sama hvað. Og til þess að útskýra náð betur, þá verð ég í rauninni að segja ykkur bara frá minni persónlegu reynslu. Og mér langar svona rétt á þessum sunnudegi að fara svona persónlegu nóturnar, þannig að þið áttið ykkur betur á hvernig náð Guðs virkar. Það eiginlega best að útskýrna þannig. Ég og Jóhanna og reyndar 2 önnur systkini, 2 bræður í viðbót, voru alin upp á kristnum foreldrum. Gunnar í krossunum og Ingibjörg í krossunum. Og það voru blessun fyrir okkur. Var heimilislífið fullkomið? Aldeilis ekki. Ég að grínast, mamma, þetta var fínt. Við ólumst upp við trúna á Jesú. Og það var í rauninni eitthvað sem við bara hreinlega, þetta var bara náttúrulegt fyrir okkur. Að eiga Jesú dýrmætasta gjöf sem mér hefur verið gefin. Það bara þannig. Það ekki bara, það bara allt. Gjöfin á Jesú allt í mínu lífi. Það þunga með lífs míns og ég vil að lífið snúist Jesú, ekkert annað. Og við ólumst upp við ágætis atlæti frá mömmu okkar og alin upp í trú og Guð og góðum siðum. En kirkjan var meira svona kannski í reglugerðum. Og eins og þið kannski vitið sem að þekktu krossinn, þá var mikið reglur og reglugerðir og við litum út með ákveðnum hætti og svo framvegis. Og ég sá svolítið drottinn Jesú, ég sá Guð sem strangan pappa. Ég skildi ekki kærleika Guðs. Og reynda var það þannig að ég var alltaf að reyna að þóknast honum með því að gera alls konar verk til þess að einhvern veginn að vinna mér inn kærleikans. Út af mér fannst ég ekki vera það sem að vildi heldur verkin mín. Og ég fór að reyna að gera alls konar hluti, ég fór að reyna að passa að gera þetta og lítið af þessu, lesa meira, biðja meira og ég gerði það allt svolítið í eigin mætti til þess að skora eitthvað prik hjá Guði. Og aftur, ég ber engan kala til þess sem var, alls ekki. Ég væri ekki hér í dag nema út af mínu ferðalagi og ég þakklátt fyrir þetta allt saman. Þegar ég var 20, þá eru bara svona margir hluti búin að gerast í mínu lífi. Við upplifum kannski systkinin svolítið mikið af svona mótstöð í skóla, mikið einelti og svo framvegis. En ég lít ekki á mig sem einhvers konar fórnarlamb, ég sigurvegari. Þannig ég lít ekki tilbaka og hugsa, ég vildi óska þess að ég hef ekki lent í þessu, alls ekki. Þetta hefur gert mig að þeirri manneski sem ég í dag. Við fáum til dæmis ekki svona empathy nema að upplifa hlutina og ég trúi því að Guð hafi leitt mig í gegnum þessa kringumstæði til þess að stækka hjarta mitt. Og hann vil gera það sama við okkur öll. Þegar ég var 25 ára og þá giftumst ég og Alli, mikið gæfuspor fyrir mig. Og Alli var búinn að vera á eftir mér í mörg ár og þið vitið hvernig þetta er. Og við giftum okkur og það var yndislegt. 3 mánuði seinna þá förum við í gegnum eina erfiðustu lífsreynslu sem við höfum nokkuð tíma farið í gegnum. Sibba amma mín var myrt. Og ég var fyrir gríðarlegu áfalli og öll fjölskyldan. Við vorum í algjöru áfalli og við skildum ekki upp niður. Hvað á okkur stóð veðrið. Strax í kjölfarið þá fyrir kirkjan okkar í gegnum mjög erfiðan klofning. Mjög erfiðan klofning. Og það sem að ég upplifði í mínu hjarta var reiði, gremja, ótti, vanmáttur, ófyrirgefning, spurningar
og bara allt milli himins og jarðar og ég fór að tala dauða. Ég fór að tala dauða, ég var reið og mér fannst ég eiga rétt á því að vera reið því að lífið hafði ekki verið sanngjarnt við mig. Og Greyið Jóhanna mín í hvert skipti sem ég hringdi í hana þá fékk hún tak í magann út að hún var orðin svo kvíðin að sjá númerið mitt á símanum því að við í rauninni ýttum undir kvíðan hjá hver annari með því að tala dauða stöðulega. Og vinir, okkur fannst við hafa rétt á því. Og stundum það þannig að þegar við rötum í svona kringumstæður, við skiljum ekki upp né niður af hverju við förum í þessar kringumstæður og við förum að ásaka bæði fólk og við förum að ásaka Guð. Og þarna var ég ekki skiljandi hver kraftur Guðs var, ekki búin að átta mig á því hver raunverulega Jesús er. Og ég fer í gegnum þessar kringumstæður og ég ger það svolítið í mínum eigin mætti. En ég vil segja ykkur hérna, fréttir, það ekki hægt að fara í gegnum svona kringumstæður í eigin mætti. Það bara gengur ekki upp. Drottinn hefur dáið fyrir okkur, Drottinn hefur opnað hjarta sitt fyrir okkur og hann þráir að bera byrðar okkar. Hann vill ekki að þú sért einn út á ballarhafi að reyna að synda í landa á eigin spýtum. Hann þráir að vera með þér, hann þráir að leysa þig, hann þráir að blessa þig, hann þráir að lyfta þér upp, hann þráir að gera vegu þína slétta. Og þarna var ég og Alli orðin unglingaleiðtogar í kirkju og það var bara merkilegt hvað það gekk vel miðað við hvað ég var neikvæð. Og ég held áfram að tala alls konar dauða því að mér fannst ég hafa rétt á því. Svo gerist það einn morguninn að við ákveðum, einn daginn að við ákveðum að fara með úlingana okkar út til Bandaríkjanna, Norður Ameríku. Við fórum til Baton Rouge, Louisiana og það var hrikalega skemmtileg ferð. Við fórum með fullt af óhörnuðum úlingum og við vorum að fara á kristilegt mót þar sem að voru þúsundir annarra krakka. Og þú fannst á staðnum, það var mikil nærvera heilags anda. Krakkarnir fóru á daginn og numu orðið og voru bara á þessu móti og við leiðtogarnir fórum í sérkennslu fyrir leiðtoga. Og þar var umfjöllunarefnið hvernig á að vaxa í náð og þekkingu. Og svo skrítið vinir út af því ég þekki orðið. Ég hef lesið Biblíuna fram og tilbaka, aftur og baka áfram. Ég veit hvað orðið segir. Og ég ekki að hreykja mér upp, ég bara að segja ykkur það. Ég veit hvað orðið segir. Það sem að gerðist í þessari kennslu get ég ekki með útskýrt með fáum og einföldum hætti. Það breyttist allt einn daginn. Ég brotnaði niður í miðri kennslustund og ég held ég hafi grátið stanslaust í örugglega 5 klukkutíma. Og vinir, Guð tók risabagga af mér. Hann breytti sýn minni á alla hluti og ég upplifði kærleika sem ég hefði aldrei fundið áður, vinir. Kærleikur sem hefur alltaf staðið mér til boða. Og vinir, ég ætla bara að segja ykkur það breyttist allt á þessum degi. Og ég veit, vinir, að það sem að Guð gerði fyrir mig, það vill hann gera fyrir þig. Það sem að Guð gerði fyrir mig, vill hann gera fyrir þig. Og upp frá þessum degi að þá breyttist allt í mínu lífi. Það opnuðust augu mín fyrir kærleika Guðs, dýptinni. Magninu í kærleika Guðs, óeðlilegum kærleika Guðs nánast sem að við skiljum ekki og við getum ekki sett okkur, við getum ekki tekið utanum því að hann elskar okkur svo mikið. Vinir, hugsuð börnin þín og hvað þið elskið þau mikið, sinnum trilljón. Þannig elskar Guð okkur og við höldum hans reiður maður á himnum, hann elskandi faðir. Og hann ber mikið fyrir þér. Og hann vil sjá að þér vegni vel í lífinu. Hann vil taka þátt í sorgum og sigrum. Hann vil lyfta þér upp, hann vil blessa þig. Hann vil taka af þér syndabyrðina og gefa þér eilíft líf.
Það það sem að minn Guð gerði. Og vinir í kjölfarið, og ég ítreka það breyttist allt. Ég skil núna hvað fólk meinar þegar það segir, þegar það frelsast, allt í henni verður lyktin bara önnur. Þú ferð út og þú upplifir bara heiminn með allt öðrum hætti. Það sem að ég upplifði þennan dag var náð Guðs. Það var yfirgnæfandi kraftur sem ég get ekki komið augum eða orðum að. Það var velvild sem var svo mikil að ég drukknaði nánast í henni. Það var kraftur Guðs. Og vinir, hefði ég ekki þarna verið tilbúin að auðmýkja mig fyrir Guði og taka við þeim krafti sem að Guð hafði fyrir mig, þá veit ég ekki hvar ég væri í dag. Við fórum heim, ég og Alli. Og vinir, þessi nýji kraftur gerði það verkum að ást mín til Drottins jókst 1000-falt. Ég fór að teyga af orði hans. Og vinir, orðið lifandi og kröftugt. Það beittara hverju tvíeggjuðu sverði. Það smýgur inn í innstu fylsni liðamót og merg. Það dæmir hugsanir og hugrenningar hjartans. Og vinir, það ekkert honum óviðkomandi. Og vinir, það sem ég upplifði þegar ég var búin að upplifa Drottinn með svona skýrum hætti að ég vildi læra að kynnast honum betur og ég vildi stíga út á orð hans. Og það sem ég og Alli gerðum að við settumst niður einn daginn og við gerðum samkomulag okkar á milli, ég og Alli. Og vitið hvað samkomulag var? Að Alli myndi vera betri við mig. Ég ætla bara að minna alla á þetta samkomulag. Ég að grínast, Alli frábær við mig. Samkomulagið var þetta. Við gerðum samkomulag það að við ætlum að tala líf en ekki dauða. Við ætlum að biðja Guð að setja vörð varir okkar. Við ætlum að passa hvað við segjum og við ætlum að tala líf, við ætlum að tala blessun, við ætlum að sjá framgang og við ætlum að sjá Guð gera stórkostlega hluti í lífum okkar. Vinir, það út af kærleikanum, ekki út af einhverjum reglugerðum sem að við erum frelsuð. Það vegna kærleikans. Það kærleikur Guðs sem leiðir til iðrunar. Halleluja. Dýr sé Guði. Og það sem að við gerum, ég og Alli þennan dag, að við tökum ákvörðun að lifa orðinu. Ekki bara vera heyrendur, heldur líka gjörendur orðsins. Þannig við svíkjum ekki sjálf okkur eins og reikningin kennir. Og hvernig gerum við það, þú gæti spurt? Jú, orðið lifandi og kröftugt. Má ég heyra amen? Orðið nefnilega lifandi og kröftugt. Og vinir, þetta orð sem Biblían það kröftugt að það getur búið til framtíð. Orð Guðs þannig að þegar hann talar, þá skapar hann. Og vinir, við þurfum að fara að tala þannig að við þurfum að skapa þá framtíð sem að Guð hefur fyrir okkur. Og vinir, það þarf að beygja sig fyrir orði Guðs. Og stundum ég ekki alveg sammála orði Guðs, hver hefur þá rétt fyrir sér. Akkurat. Jafnvel þótt að ég sé rosalega klár, þá Guð klárari. Halleluja. Má ég heyra amen? Þannig að það sem við fórum að gera að við fórum að prenta út reikningastaði sem að töluðu líf inn í líf okkar. Sem að töluðu sannleika Guðs inn í líf okkar. Og við fórum að tala orðið yfir líf okkar, til dæmis eins og þennan reikningastað. Allt megna ég fyrir hjálp hans sem styrkan gjörir. Ég sagði það aftur og aftur og aftur á hverjum einasta degi í mörg ár. Allt megna ég fyrir hjálp hans sem styrkan gjörir. Filippibrefi 4:13. Og það eru fleiri reikningastæðir sem ég þuldi yfir líf mitt, eins og til dæmis þessi. Drottinn minn hirðir, mig mun ekkert bresta. Á grænum grundum lætur hann mig hvílast. Hann leiðir mig rétta vegur fyrir sakir nafns síns. Jafnvel þótt ég fari gegnum dimman dal, þá óttast ég ekkert illt, því að þú ert hjá mér. Sprotið þinn og stafur hugga mig. Og Drottinn, sprotið þinn og stafur hefur svo sannarlega huggað mig. Og ég bara þakka þér fyrir það. Halleluja. Og fleiri reikningastaður. Eitt reikningastaður var svona: blessaður sá maður sem treysti Drottni. Drottinn athvarf hans.
Hann sem tré gróðursett við vatn og teygir rætur sínar að læknum. Það óttast ekki að sumarhitinn komi því að lauf þess sígrænt. Það áhyggjulaust í þurru árferði, ber ávöxt án afláts. Og vinir, það sem að gerðist í kjölfarið, ég prentaði út fullt af reikningastöðum. Ég setti þetta bara út allt í íbúðin okkar, ég setti þetta aðallega á baðið, þar sem ég bara límdi fullt af reikningastöðum sem að töluðu líf inn í mitt líf. Og ég gerði þetta líka í vinnunni hjá mér. Á þessum tímapunkti þegar við tókum þessa ákvörðun, þá bauðst mér ný staða hjá Vodafone. Og ég byrjaði að vinna þar og ég var með svona bás og ég var með fullt af reikningastöðum inn í básnum hjá mér sem ég bara talaði við líf mitt. Á þessum tímapunkti, ég var búin að segja ykkur það, ég var orðin þunglind fyrir þennan tíma áður en Drottinn mætti mér. Ég var búin að þyngjast 30 kíló og það tók ekki nema 1 ár og þá var allt breytt í okkar lífi. Og af hverju segi ég þetta? Út af því að orð Guðs lifandi og kröftugt. Orð Guðs máttugt. Orð Guðs eitthvað sem við gleymum stundum að nota í bara daglegt líf okkar. Við höldum að það eigi bara heima á samkomum að tala út orð Guðs. En það sem ég fundið að kærleikur Guðs og bara nærvera Guðs, hann vill vera í lífinu okkar öllu. Og það sem ég upplifði þegar ég var að tala út orð Guðs, að alls konar hluti bara fóru að vegna vel hjá mér. Vinir, Guð blessaði allt sem við tókum okkur fyrir hendur. Hann blessaði trúargöngu mína. Og vinir, síðan þá ég búin að rata í margvísleg, fara í alls konar áföll, en ég veit hver ég Vinir, þegar þú mætir erfiðleikum lífsins, þá þarftu að vita hver þú ert. Hvað var réttingarstafurinn í upphafi samkomu? Hann elskaði okkur fyrst. Það þarf að vera raunveruleikinn okkar. Og ég alveg búin að sjá það að þeir sem átta sig og fá djúpa opinberun og kærleika Guðs til okkar, þeim vegnar vel. Og vinir, í dag að þá þurfum við að taka á móti náðarkrafti Guðs. Vinir, kraftinum sem eyðir bara burtu syndin í líf okkar. Við höfum ekki löngun lengur til þess að vera í synd. Halleluja. Takk, Jesus. Má ég heyra amen. Halleluja. Mér langar aðeins að fara í Anna Pétursbréf í 3. kafla. Fyrst þið vitið þetta fyrirfram, þið elskuðu, þá hafið gát á ykkur að þið látið ekki dragast með villu þverbrotinna manna og fallið frá staðfestu ykkar. Vaxið í náð og þekkingu Drottinn vors og frelsara Jesú Krist, og honum sé dýrðin nú til eilíðadags. Amen. Og vinir, í dag að það er svo mikilvægt að vaxa þessari náð og þekkingu. Vinir, fyrst kemur kærleikurinn, svo kemur verkin. Og vinir, trúin algjörlega dauð án verka og trúin talar. Trúin talar. Og þegar ég var þunglind, þá talaði trúin úr hjarta mínu og það var dauði. Vinir, hvað þú trúir á mun alltaf koma út munn þinn. Af gnægð hjartans, sagði Jesú, mælir munnurinn. Og spurningin hvað erum við að tala í dag? Erum við að tala líf og lausn? Eða erum við að tala dauða og eimirju yfir líf okkar? Og það segir í Jesaja, förum í Jesaja í kafla 55 í vers 11. Eins því farið með orð mitt sem kemur af munni mínum. Það hverfur ekki aftur til mín við svo búið, heldur kemur því til leiðar sem mér þóknast og framkomið það sem ég fel því. Og vinir, þegar við tölum út orð Guðs yfir líf okkar, þegar við hlustum á orð Guðs, þegar við lesum orð Guðs og við tölum orð Guðs og við hugleiðum orð Guðs, þá breytist gnægðin í hjarta okkar. Allt í einu þurfum við að fyllast af því sem að Drottinn sér.
Allt í einu viljum við ekki þetta líf. Við förum bara ósjálfrátt að helga líf okkar Kristi. Og það sem að gerist það að Guð byrja að smitast inn í öll svið lífs okkar. Og ég get alveg sagt ykkur það, þegar við fórum að tala út orðið, það hafði áhrif á okkur andlega, en það hafði líka áhrif á okkur fjárhagslega. Sumir finnst óþægilegt að tala það á samkomum. En ég get alveg sagt ykkur það, fjárhagsleg blessun sem að Guð hellti yfir líf hjá mér og alla á þessum tíma var bara alveg ótrúleg. Því að Drottinn segir í orði sínu, leitiði fyrst ríkis míns og þá mun allt annað veitast ykkur að auki. Og vinir, ef að við leitum ríkis hans, sem Biblían. Biblían ríki Drottins. Söfnuðurinn ríki Drottins. Þess vegna eigum við ekki að vanrækja safnaðarsamkomur okkar, eins og sumraði siður. Það sem að gerist á samkomum að við erum að uppræfa hvort annað í kærleika. Við erum að ganga þessa göngu saman. Við erum að lyfta upp nafni Drottins saman. Og það sem að gerist að 1000, 1 fellir 1000, 2, 10.000. Við erum að koma gegn andlegu valdi sem að vill hefta framgang Guðs ríkisins. Og það eru margföldunar áhrif í einingunni. Og þegar við komum saman og við erum að lyfta upp nafni Drottins og við erum að syngja Guði söng, þá erum við í rauninni að lýsa því yfir að hann dýrlegur. Hann stór og hann mikill. Hafið ekki tekið eftir því að þið komið kannski á samkomur og ykkur líður kannski með ykkurum hætti, en þegar þið farið út þá er allt bjartara. Það nærvera Guðs. Það kærleikur Guðs. Og Guð segir hann býr í lofgjör líðsins. Og vinir, í dag að þá ætlum við að fara að tala líf eins og við höfum ekki gert áður. Við ætlum að fara að sjá Guð gera stórkostlega hluti í landinu okkar. Við ætlum að fara út með fagnaðarerindið. Og næsta helgi þá ætlum við að byrja því að fara til heimilislausra og gefa þeim gjafir og vitna fyrir Guðs ríkinu. Og ég vil biðja ykkur að byrja fyrir því. Við ætlum að láta til okkar taka. Og kirkjan verður kirkja sem á hreyfingu. Við ætlum að sjá fólk rísa upp. Við ætlum að sjá fólk sem hefur legið við veginn lengi rísa upp í náð og krafti sannleikans. Má ég heyra með? Halleluja. Þannig að ef við förum aftur í þessu orð, eins því farið með orð mitt sem kemur á munni mínum, það hverfur ekki aftur við svo búið, heldur kemur því til leiðar sem mér þóknanlegt. Framkvæmir það sem ég fel því. Halleluja. Og Jesús sagði að gnægð hjartans mælir munurinn. Við byrjum stundum á öfugum enda. Við byrjum á því að reyna að tala líf en ekki dauða. En það sem við þurfum að gera að fylla hjart okkar af orði Guðs. Og kirkjan öll, við erum að lesa saman Nýja testamentu og ég hvet ykkur til að taka þátt í því. Því að það sem að gerist það að hjartað fyllist af orði Guðs. Það fyllir hjartað af orðinu, það fyllir hugan af orðinu. Og við þurfum meira af orðinu á þessum tímum sem við lifum á. Þannig að við ætlum að fara út með fagnaðarerindið. Má ég heyra með? Halleluja. En Jesús sagði að gnægð hjartans mæli munurinn. Og hann sagði líka góður maður ber gott fram úr góðum sjóði, en vondur maður ber vont fram úr vondum sjóði hjartasins. Við þurfum að biðja Guð að setja vörð varir okkar. Mér langar svona rétt áður en ég lýk þessari predikun, því að hún átti ekki að vera löng þessi predikun, að minnast á Pétur. Við munum eftir Pétri sem var alveg magnaður á meðal postulana. Pétur var þessi sem var sennilega með ADHD. Ég bara fullyri það. Hann svona hlaup stundu kapp í kinn og gerði hluti sem voru kannski ekkert alveg nógu kristilegir. En hann var alveg einstakur maður. Og maður sér það, hann er sá sem að
Jesú vildi hafa nálægt sér. Hann, Jakob og Jóhannes. Hann með 12 lærisveina, en það voru 3 sem voru svona ekstra nálægt drottni Jesú Kristi. Hann treysti þeim. Hann vissi hjartalagið þeirra. En við munum þegar Jesú fer upp á krossinn, að þá það Pétur sem var búinn að lofa að vera með honum alveg til endimarka alheimsins. Það var hann sem afneitaði drottni Jesú 3 svar. Hann misti marks. Hann var í raun ekki svo maður sem hann taldi sig vera. Og þegar ég les stundum frásögnina Pétur, að þá sé ég sjálfa mig. Ég sé sjálfa mig út af því að þegar ég var hinn gamla ég var allt svo mikið að reyna í eigin mætti og vinir, það virkar ekki að reyna í eigin mætti. Eina sem virkar að halda í hendina á Jesú og treysta drottni. Það ekkert annað sem virkar í þessum heimi. Og vinir, náð Guðs virkar. Þessi mildi, þessi kærleikur, þessi magnaða velvild sem að Guð hefur fyrir okkur, það virkar. Pétur var sá sem afneitaði drottinn á ögurstundi. Hjarta hans fylltist ótta. Aðeins örfáum dögum áður var Pétur í þessari stöðu sem ég var að tala um. Hann var búinn að afneita Kristi. Hann vissi ekki hver hann var. Hann vissi í rauninni ekki alveg hvað máli snerist, því hann hafði ekki fengið opinberun af náð Guðs. En svo það hérna í Postulasögunni 3. kafla, cirka 50 dögum eftir að Pétur afneitar Jesú, og við erum hérna niður í 11. versi. Pétur og Jóhannes gengu upp í helgidóminn til síðdegis bæna. Þá var þangað borinn maður lamið frá móðurlífi, en í dag hvern var settu við þær dyr helgidómsins sem nefndar eru fögrudyr til að beiðast ölmus af þeim sem inngengu í helgidóminn. 3. vers. Hann sá þá Pétur og Jóhannes á leið inn í helgidóminn, baðst hann ölmusu. Þau horfðu fast á hann og Pétur sagði, lít þú á okkur. Hann starði á þá í vonum að fá eitthvað hjá þeim. Pétur sagði, silfur og gull á ég ekki, en það sem ég hef, það gef ég þér. Í nafni Jesú Krist frá Nasaret statt upp og gakk. Og hann tók í hægri hönd honum og reisti hann upp, og jafnskjótt urðu fætur hans og ökklar styrkir. Hann spratt upp, stóð á fætur og tók að ganga. Hann fór inn með þeim í helgidóminn, gekk stökk upp og lofaði Guð. Halleluja. Og vinir, munurinn á Pétri við krossinn þegar hann var búinn að afneita Kristi og Pétri þarna í Postulasögunni 3. kafla opinberun kraft drottins, nærveru drottins. Heilagur andi var útelt á meðal þeirra og hann var búinn að upplifa náðina sem að felst í drottni. Vinir, ef við tökum ekki við náðinni, ef við föttum ekki náðina, þá getum við ekki gengið inn í það hlutverk sem að Guð hefur fyrir kirkjuna. Vinir, þetta snýst ekkert mig. Þetta snýst hann. Og vinir, í dag að þá ætlum við ekki að vera undir einhverju byrði, hvort sem að það fortíðin eða verið óttaslegin við það sem í framtíðinni. Margir hér inni búa við það að vera óttaslegni við það sem að framtíðin ber í skauti sér. En ég vil losa þig undan þeim bagga í dag og segja, nei, þú átt ekki að bera það. Drottinn Jesús Kristur hefur keypt baggan þinn. Hann keypti hann á krossinum, hann tók hann með sér á krossin. Og hann vill að þú rísir á fætur og verðir léttur í lund og stígir fram með nýjum krafti. Halleluja. Og vinir, til þess að vera eins og Pétur, vera eins og postularnir, vera djarfur og hugraustur, að þau þurfum að fá opinberun á því hver Guð og við þurfum að taka við opinberun inn í líf okkar. Því að við ætlum að fara hérna út og við ætlum að gera allar þjóðir að lærisveinum. Má ég heyra amen? Þetta var ekki öflugt amen, við ætlum að reyna aftur. Allir liðurinn sagði amen. Halleluja. Aftur, ef við trúum því ekki, þá gerum við það ekki. Því að trúin talar. Trú Péturs talaði við krossinum.
hann talaði dauða. Trú Péturs talaði líka í postulasögunni, þá var það gnægð hjartans. Og Guð þarf að fylla hjart okkar af náð sinni. Halleluja. Velvild sinni, kærleika sínum. Rísum á fætur.